Timor-Leste ho Malázia selebra akordu kooperasaun iha área dezenvolvimentu rurál. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas reprezenta Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hodi asina akordu kooperasaun ho Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Rejionál iha área dezenvolvimentu rurál. Memorandu entendimentu ne'e asina iha loron ikus Simeira ASEAN ba dala 47, ne'ebé realiza iha Kuala Lumpur, Malázia. Objetivu prinsipál husi memorandu ne'e maka atu hametin kooperasaun bilaterál iha ámbitu dezenvolvimentu rurál iha área importante hirak hanesan dezenvolvimentu kapitál umanu, dijitalizasaun, hakbiit ekonómiku, no mós promosaun kona-ba eko no agroturizmu. Ita asina akordu ida ho governu Malázia, ne'ebé reprezenta husi Deputy Prime Minister ba Rural Development, Señór Dato Seri Ahmad Mahdi, ne'ebé ke uluk hanesan bá vizita Timor, depois iha mós kontaktu ona ho ita-nia Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais no Dezenvolvimentu Rurál, Enjeñeiru Mariano Assanami, iha tiha ona konkordánsia atu Vise-Primeiru-Ministru mai asina. Mas komu la mai, entaun ohin ita asina akordu ne'e. I memorandum de entendimentu ne'e ita bele dehan katak istóriku, tanba depois de loron rua, ita formalmente tama ASEAN em pleno, ita agora membru ofisiál ASEAN nian, ita asina akordu ida-ne'e. Nia importánsia kona-ba saida, kona-ba kooperasaun iha área dezenvolvimentu rurál. Ne'e importante tebetebes ba ita-nia dezenvolvimentu Timor-Leste, tanba poténsias dezenvolvimentu ekonómikas ne'e, nia bázika, nia fundamentu ne'e maka ekonomia rurál ne'e, dezenvolvimentu rurál. Tanba ida-ne'e maka ohin Malázia fahe nia esperiénsia katak durante 60 anos, seis décadas, sira luta para atu tau sistema, teknolojia ba dezenvolvimentu sira-nian, i ohin loron sira bele sai hanesan país ida avansadu, produtivu, iha ekonomia ne'ebé ke di'ak. Agora, sira dehan katak Timor-Leste, esperansa duas décadas ka três décadas, de 20 a 30 anos, para ita bele sai forte, ita-nia ekonomia fortifikada. Agora, depois de ita-nia adezaun formál ba ASEAN ona ne'e, ita fila ba aspetus importantes ba ekonomia produtiva, hanesan setór agrikultura, dezenvolvimentu rurál ne'e importantísimu ba ita-nia rain ba dezenvolvimentu, ita atu bele kumpre kritériu sira ne'ebé ke ita tama ona rejiaun ne'e, ba ita-nia nesesidades nasionál nian, no mós ba nesesidades ba esportasaun nian, ne'ebé buat sira-ne'e importante tebetebes. Nune'e mós Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Rejionál Malázia hateten, Timor-Leste nu'udar país amigu Malázia nian, tanba ne'e Malázia sei apoia nafatin Timor-Leste iha dezenvolvimentu nasionál. Bagi meletakkan Timor-Leste sebagai anggota ASEAN yang terbaru dan terbongsu. Namun, dari segi pembangunan dan kemajuan, boleh kita kongsikan. Ianya bukan hanya melibatkan soal infrastruktur, tapi melibatkan juga aspek-aspek prasarana, utilities, ya, kemudahan asas, dalam bidang pendidikan, dalam bidang latihan keusahawanan, dalam bidang teknikal serta bidang-bidang yang melibatkan apa yang dipanggil sebagai dulunya Kementerian Pembangunan Luar Bandar di Malaysia, yang sekarang ini ditukar kepada Kementerian Pembangunan Desa dan Wilayah. Dan inilah yang kita kongsikan. Memorandu refere mós simboliza Timor-Leste ho Malázia nia kompromisu ne'ebé fahe no inísiu ba kooperasaun ida ne'ebé signifikativu. Nune'e liuhusi nota entendimentu ne'e, Malázia sei apoia Timor-Leste hodi impulsiona dezenvolvimentu rurál iha territóriu nasionál. Aleinde ne'e, iha loron ikus ba Simeira ASEAN ne'e mós, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo enkontru bilaterál ho nia omólogu Primeiru-Ministru Vietname, hodi diskute kona-ba kooperasaun bilaterál entre rai rua. Ekipa kobertura, GMN.